Bonjour et bienvenue sur mon Nexus pour un nouvel épisode de la série Modder Skyrim de A à Z. Nous avons couvert des bases aux textures, au climat, à l'eau, à l'éclairage, aux objets, aux petits modes indispensables, au visage et au corps des modèles, ainsi que les ENB et leurs alternatives. Et avant d'aborder l'immersion à proprement parler les quêtes, je vais vous parler d'un sujet que j'avais volontairement mis de côté, car il est un peu sensible, on va dire polémique. Non, il ne s'agit pas de politique, mais d'herbes et d'arbres. Et il nous faut traiter ce sujet avec la plus grande précaution, car à l'instar d'un ENB gourmand, il peut diviser par 2 vos frames par seconde. Je vais donc vous conseiller 3 modes qui amélioreront l'aspect de l'herbe et des arbres, tout en ayant un impact minime sur vos frames par seconde. Enfin, pour peu qu'on prenne la peine de bien les configurer. Entendons-nous bien, vous trouverez forcément des modes avec un rendu de l'herbe plus satisfaisant ou tout simplement plus beau. Ici, notre but c'est de garder un Skyrim fluide tout en améliorant l'herbe ainsi que les arbres. Et ce, sans mettre votre PC à genoux. Tout de suite, regardons quelques extraits vidéo vous montrant le rendu que vous pourrez obtenir si vous installez et configurez ces 3 modes comme je vais vous l'indiquer. Sans faire durer le suspense plus longtemps, les 3 modes que j'ai évoqués sont Skyrim Flora Overhaul, Lush Trees and Grass et Grass on Steroid. Pour préparer l'installation de ces 3 modes, il va nous falloir aller dans Mes documents, My Games, Skyrim, sélectionner Skyrim.ini, Skyrimpref.ini. Donc sélectionnez le premier, appuyez sur CTRL, sélectionnez le second. Ensuite, clic droit dessus en faisant un petit peu glisser ces 2 fichiers et copier ici. Vous pouvez maintenant ouvrir Skyrim.ini et Skyrimpref.ini et les minimiser, nous en aurons besoin un peu plus tard. Pour l'installation à proprement parler de ces modes, pour Skyrim Flora Overhaul, cliquez sur le lien en bas de la vidéo, allez dans Fichier, descendez un petit peu. Ici vous avez plusieurs éditions. Je vous conseille de prendre
Skyrim Flora Overhaul Regular Edition version 1.9.1. Faites Download with Manager. Une fois que le téléchargement est effectué, activez-le comme suit. C'est une opération que nous avons fait un certain nombre de fois. Il vous sera demandé d'écraser un certain nombre de fichiers. À vous de voir si vous voulez le faire, à savoir que là il m'est demandé d'écraser Tundramod 01.dds qui appartient à Vivid Landscape. Ça fait partie des mods que nous avons installés avec SMIM, il me semble, parmi les 14 petits mods indispensables. Donc je vais faire non to mod afin de conserver les fichiers de ce mod et d'y ajouter Skyrim Flora Overhaul. Ensuite vous aurez un message vous demandant la même chose pour un autre des petits mods que nous allons installer. Faites no to mod. Et voici Skyrim Flora Overhaul est installé. Il nous reste juste à aller dans Skyrim.ini et d'y ajouter cette ligne. Si elle n'y s'y trouve pas, i max grass type par texture égale 7. Donc allons dans notre Skyrim.ini. Faites une recherche sur grass. Et si cette ligne était une autre valeur, mettez-la à 7. Si elle n'existe pas, faites un copier-coller de la ligne que vous trouverez dans la description. Ensuite, passons à Lush Trees and Grass. Ici, nous allons installer Lush Trees, mais nous prenons le mode complet afin de vous permettre de faire vos tests et d'éventuellement rajouter Lush Trees and Grass complet. Allez dans Fichier, faites Download with Manager sur la dernière version. Dans votre Nexus Mod Manager, activez Lush Trees and Grass. Si vous avez une petite configuration, installez Lush Trees Performance. Sinon, laissez sélectionner Lush Trees original. Next. Ici, vous pouvez soit garder Lush Grass, soit faire Do Not Install Lush Grass. Dans notre cas, nous allons faire Do Not Install Lush Grass, car nous allons installer Grass on Steroid. Néanmoins, rien ne vous empêche de désactiver Grass on Steroid ou de ne pas l'installer et d'installer Lush Grass, histoire de tester. Faites ensuite Finish. On vous demandera d'écraser certains fichiers de Skyrim Flora Overhaul qui nous sert de base, donc nous allons faire Yes to Mod. Ensuite, nous allons passer à Grass on Steroid. Alors, même chose, hein, allez dans Fichier. Ici, vous avez plusieurs versions. Donc, la version Regular avec des herbes vraiment hautes. La version Regular avec des herbes hautes, mais qui est compatible avec SFO, à savoir Skyrim Flora Overhaul que nous avons installé. La version Goldilocks compatible avec Skyrim Flora Overhaul. La version Goldilocks a des herbes moyennement hautes, ainsi que la Natural Edition pour Skyrim Flora Overhaul. Pour ma part, et dans les vidéos que vous avez pu apercevoir précédemment, j'utilise la version naturale, mais encore une fois, pour peu que vous preniez la version For SFO, rien ne vous empêche de faire vos tests. Quelle que soit la version que vous avez choisie, faites Download with Manager. Ensuite, il s'agira d'activer Grass on Steroid. Et de configurer les différents INI. Alors commençons par la configuration de Grass on Steroid à proprement parler. Si vous regardez le descriptif, il vous est indiqué, du moins quelque part, voilà, c'est ici, il vous est indiqué de modifier la ligne Immin Grass Size dans le Skyrim.ini donc ouvrez votre Skyrim.ini, copiez au préalable la ligne, faites édition, recherchez
Immingrass Size, voici. Ici, il vous est indiqué de la mettre à 75. Moi, personnellement, je l'ai mise à 80, j'ai fait différents tests. Mais il est à préciser que si vous voulez modifier ce paramètre, il fonctionne à l'envers. À savoir que plus la valeur est haute, moins vous avez d'herbe. Donc, rien ne vous empêche de diminuer cette valeur, 80, 70, etc., de faire une sauvegarde au préalable dans un environnement où il y a beaucoup d'herbe, et de regarder l'impact sur vos frames par seconde. Il est à noter que Grass on Steroid a un avantage, c'est qu'il est censé améliorer les performances, c'est ce que déclare l'auteur du mode. En fait, la vérité est, d'après les tests que j'ai faits, que si vous configurez Skyrim Vanilla afin d'avoir une densité équivalente à celle que vous aurez en installant Grass on Steroid et en mettant 80 dans le paramètre Immingrass Size, Grass on Steroid l'emportera haut la main en ce qui concerne les performances. Ainsi, on peut considérer que, avec Grass on Steroid, vous avez plus d'herbe, donc un Skyrim un peu plus joli, avec des performances équivalentes. Avant de conclure cette vidéo, je vous suggère la modification d'un autre paramètre qui se trouve dans le Skyrim Pref.ini et qui, s'il est activé, est gros consommateur de FPS. Il s'agit de Shadow and Grass. Donc, ouvrez votre Skyrim Pref.ini ou basculez vers lui si vous l'avez maintenu ouvert comme je vous l'ai indiqué. Faites un petit CTRL F et tapez Shadows avec un S on. Vous devriez tomber directement sur le paramètre. Et assurez-vous que la valeur soit bien égale à 0. La désactivation de ce paramètre, honnêtement, représente une perte de qualité graphique tellement minime par rapport au gain de FPS. Voici qui conclut cette vidéo concernant l'amélioration de l'herbe et des arbres. Avant de lancer votre jeu, n'oubliez pas de faire un petit coup de boss ou de loot. Je ne vous l'ai pas indiqué, mais vous pouvez bien sûr consulter les vidéos ainsi que les screenshots afin de bien voir ce que chaque mode apporte en modification. Et n'oubliez pas qu'un pouce levé ça fait toujours plaisir. Si vous avez aimé cette vidéo, n'oubliez pas de la partager avec vos amis dans les forums, dans les réseaux sociaux, ou où vous voulez d'ailleurs. Si vous l'avez détesté, n'hésitez pas à la partager avec vos ennemis. N'hésitez pas non plus à vous abonner à la chaîne. Et il ne me reste plus qu'à vous souhaiter un très bon jeu et à très bientôt. À ciao.